Banange wano biba Kamwokya esaawa zino saawa zino it's happening in Kamwokya ghetto research right now right now amasanyalazi gagenda kuka simanye omuntu aba umeme mututaase banange mututaase aba umeme saawa zino alalala laba ekiriho munange awo mututaase It's happening ghetto research right now. Eh, maama mujje muyambe Mututaase bambi mututaase mwanguweeko abantu banange baffe tufa bambi tu- banange wano biba Kamwokya esaawa zino saawa zino it's happening in Kamwokya ghetto research right now right now wano bw'ogamba okuzikiza ofiira amasanyalazi gagenda kuka simanye omuntu aba umeme mututaase banange mututaase aba umeme saawa zino alalala laba ekiriho munange awo mututaase It's happening ghetto research right now. Eh, maama mujje muyambe Mututaase bambi mututaase mwanguweeko abantu banange baffe tufa bambi tu- banange wano biba Kamwokya esaawa zino saawa zino it's happening in Kamwokya ghetto research right now right now wano bw'ogamba okuzikiza ofiira amasanyalazi gagenda kuka simanye omuntu aba umeme mututaase banange mututaase aba umeme saawa zino alalala laba ekiriho munange awo mututaase It's happening ghetto research right now. Eh, maama mujje muyambe Mututaase bambi mututaase mwanguweeko abantu banange baffe tufa bambi tu- banange wano biba Kamwokya esaawa zino saawa zino it's happening in Kamwokya ghetto research right now right now wano bw'ogamba okuzikiza ofiira amasanyalazi gagenda kuka simanye omuntu aba umeme mututaase banange mututaase aba umeme saawa zino alalala laba ekiriho munange awo mututaase It's happening ghetto research right now. Eh, maama mujje muyambe Mututaase bambi mututaase mwanguweeko abantu banange baffe tufa bambi tu- So Uganda this is terrible eki ni kibi munonga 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 ahabw'okuba omuriro gwakwata Kamwokya kandi gwayokyeza kimwe ebintu, omuriro gwaruga aha mashanyarazi kandi abantu nibaragyana nibagira ngu mutuyambe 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 tufa tufa tufa. So let's pray for Uganda, let's pray for Kamwokya and we don't know ahabw'enki kyaba Kamwokya ogu omuriro so it's so terrible kandi mwebare abari aha Nkore Media Productions nangwa na TMC musubscribinge musubscribinge ekintu kitweke aha level y'amaani munonga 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 so let's pray for our brothers and sisters in Kamwokya kandi tubashabire n'obutafeerwa bintu byabo. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one eye. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga hale Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.